Ngaˬ chi mehˍ mvuhˇ hk'a teˇ ha naˬ lo, Santa Barbara lo hpiˇ lo chi kuˇ tehꞈ oˇ leh, chaw ngaˬ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'a teˇ ha naˬ oˇ na hteˇ gaˇ yoˬ. Ca leh hpawˇ tiˉ te bon chehˇ law yaꞈ k'aw tuˬ leh, Friday night te leh, ca giˇ ca pehˍ tuˬ sheˍ law shu yiˇ. Chaw ngaˬ ngaˬ maˇ huˉ sheˍ faˉ ve leh, a loˉ ve Christmas light shaw te laˬ ve law. Hpaw ne ha yiˇ ngaˬ ce. Yeah, go. Arrive at Santa Barbara Pier. Shu yiˇ la. Navigate. Christmas paw he. Haˉ ke la. Left te la na ni. La ma te ma. Ngaˬ chi hk'e htawˇ sheˍ. Maˇ hk'a teˇ ha chi k'oˆ ca te te ve. Awˬ na hk'aw, nawˬ ngaˬ hteˇ te k'oˆ la yoˬ. A neˇ k'oˆ la ve ma. Hk'aˬ lo gaˇ nawˬ hk'aˬ ni, hk'aˬ laˇ cawˬ lo. Hk'aˬ gaˇ nawˬ a meh ciˬ kuˇ taˇ. A meh ciˬ kuˇ taˇ. Iˉ ve nawˬ yaꞈ pehˍ yuˬ ve suhˍ ve nawˬ hpawˇ nawˬ nyi a ceh daꞈ ma. Zipper. Hk'a peꞈ, hk'a peꞈ. Saˍ laˍ caꞈ k'awꞈ hiˉ mehˍ. Yaˇ, yaˇ, yaˇ. Yaˇ, yaˇ, yaˇ. Nawˬ a chehˇ saˍ laˍ. Baˆ peꞈ maˇ. Hk'aˬ liˇ hk'aˬ peꞈ. Hk'aˬ liˇ hk'aˬ peꞈ k'o lo saˍ laˍ. A cehˉ a cehˉ kaꞈ mawˬ. Chi vawˇ peꞈ cawˇ a maˇ. Ngaˬ mehˍ, yawˇ hiˉ chi ma yaꞈ pehˍ. Hk'e te maˍ ceˇ kanˉ chi hk'e g'a te lo ceˇ. Te te. Heˍ nawˬ te ve na taˇ. Ngaˬ mehˍ ciˬ kuˉ te ceˇ mehˍ. Maˇ hk'a te, vawˇ peꞈ maˇ chi faˉ leh. Ngaˬ, ngaˬ, ngaˬ. Nawˬ ve teˇ pawˆ jaˇ law mehˍ htaꞈ k'oˆ te. Nawˬ teˇ pawˆ jaˇ ngaˬ teˇ maˬ k'oˆ law. Maˇ geh, a mawˬ maˇ te ve g'a geh ngawˬ lo hehꞈ. Yaˇ viˉ naˍ jaˇ chehˇ a mehˍ leh ni oˬ. Caˇ hkeh, caˇ hkeh, caˇ hkeh yehˇ jaˇ. Hk'a piˇ lo caˇ hkeh yehˇ jaˇ chehˇ. Maˇ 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 la k'o ngaˬ maˇ leh geh maˇ geh naˍ. A naˉ hkiˬ kuˉ, hkiˬ kuˉ, hkiˬ kuˉ, hkiˬ kuˉ sheˍ. Nawˬ laiˬ ceˇ. Ngaˬ mvuhˇ hk'a te a ciˬ kuˉ tehꞈ tuˬ. Nawˬ ve glasses geh law mehˍ lo kaˇ hk'aw. Geh la sheˍ le. Geh lo geh lo. A loˬ, nyi hui. Yaˇ. Iˉ ve te ngaw leh maˇ g'a ve, naˉ ve awˬ meh ma te g'a geh ve lo heh, naˆ hawˉ. Naˆ hawˉ g'a geh ve lo. Naˆ mehˍ naˆ hk'oˆ mehˉ nyi mehˉ caˉ ceˇ mehˍ co. Ngaˬ kuˉ ma te chehˇ kuˉ shawˍ chehˇ yaˇ. Naˆ mehˍ naˆ hk'oˆ mehˉ caˉ cheˇ ceˇ k'oˆ le. Mehˉ nyi mehˉ caˉ cheˇ ceˇ. Yaˇ lo mehˍ. Laˇ huˍ teˇ maˬ iˉ la chehˇ la. Awˬ cawˬ hehˉ ciˇ. Shu leh ce ve. Maˇ te. Naˍ ngawˉ, naˍ ngawˉ miˬ hkawˇ meh htaꞈ naˍ ngawˉ. Naˍ miˬ laꞈ. A yehˬ. A laˇ ceˇ. Iˉ ve a ma. Teꞈ hkuˇ teꞈ tuˇ. Kaˇ laˇ. Meh naˉ kaˇ-oˬ, teꞈ hkuˇ nawˬ ve teꞈ hkuˇ teꞈ tuˇ hkuˇ teꞈ tuˇ. Vaˇ ngawˬ a ce ve, ngawˬ a ce ve, hkawˇ kiˬ yaꞈ naˍ. Awˬ nuˇ nehˇ sheˍ mehˍ. Laˇ duˇ hkuˇ duˇ. A nyi ngawˬ heˍ haꞈ kaꞈ jaˇ leh laˇ duˇ hkuˇ. Meh naˉ kaˇ-oˬ, a nyi ngawˬ heˍ haꞈ kaꞈ ve paˍ kuiˬ hk'aw duˇ. Nawˬ ngaˬ ve teꞈ hkuˇ teꞈ tuˇ a ca tuˬ la k'oˆ leh, a mawˬ teꞈ caˇ tuˬ ngawˬ cawˬ. Kehˬ piˇ chi htaꞈ, kehˬ piˇ chi htaꞈ. Kehˬ, kehˬ piˇ chi htaꞈ. One, two, kehˬ. Neˇ laˇ. Mehˆ tcuh te te laˇ nehˬ-oˬ. Mehˆ tcuh te k'oˆ te maˇ te laˇ nehˬ, mehˆ tcuh te maˍ e. Laˇ huˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aˬ ciˬ kuˉ teh tuˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ngaˬ heh leh a leh dawˇ nyi ma pfuhˇ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ lawˬ mehˆ laˬ law. Ngaˬ shu a nyi. Lawˬ mehˍ g'aw ceˇ mehˍ. Awˬ caˉ shaˍ ve oˇ na. G'aˇ shaˍ ceˇ. A lo k'o iˉ jaˇ law. A nawˉ chi k'ai nuˇ kiˇ na jaˇ ve, nuˇ kiˇ ve a. Awˬ peˍ htawˇ laˬ leh iˉ jaˇ law ceˇ. A lo, laˇ nawˬ ngaˇ hk'e hk'e ve la. Kaˇ laˇ, naˍ paw juˇ ve nuˇ kiˇ ngaw. Iˉ heˆ ve. A miˇ shu awˬ neh peˇ yuˬ hk'e peˇ yuˬ tuˬ ve. Teˇ htawˇ neh leh teˇ teˇ leh geh la. A teˇ chi ve mehˆ laˬ lawˬ nehˬ chi ve chi kuˬ ve g'aˇ shaˍ. Chi ve Awˬ leh ve maˇ laˬ. Geh tuˬ. Mehˆ shaˍ. Taˇ te sheˍ. Iˉ ve yuˬ ve lehˬ, k'oˆ lo yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ a ceh hkehˇ a paˍ liˇ naˍ yaˇ ve k'oˆ lo. Chi kuˬ ceˇ mehˍ ngaw mehˍ nehˬ-oˬ. Chi tehˉ yaw la maˇ law. Laˇ hk'e maˇ k'ai taˍ tehˉ. Laˇ hk'e k'ai taˍ tehˉ law. A meh maˇ tehꞈ jaw leh teˇ g'aˇ g'awˇ iˉ jaˇ law. K'oˆ kiˇ la le. K'oˆ leh, nawˬ hk'aw ca k'awꞈ k'oˆ mehˍ. Yaˇ shaˍ piˇ mehˍ. A k'oˆ piˇ ca k'awꞈ k'oˆ. Nawˬ ha k'aˉ leh le k'oˆ. Taˇ hkeh yiˇ maˇ cawˬ la laˇ meh, chaw yiˇ tehꞈ tcuh. Naˇ hawˉ, naˇ hawˉ. A haꞈ suhˍ lawˬ. Nawˬ maˬ ve g'aˇ shaˍ ha tehꞈ tcuh te laˇ. Yaˇ miˇ haˉ naˬ yaˇ miˇ geh hiˉ piˇ teˇ ve chaw haꞈ laˇ caˇ ve tuˬ. Kawˇ ni shiˉ nuˇ kehˬ ve naˬ kehˬ chaw haꞈ ni shiˉ nuˇ laˇ caˇ. G'a k'oˆ ce hpawehˇ kaˇ ve chi ve mvuhˇ jaˇ lo shu la yiˇ. G'a ve teˇ chi ma te. Nuˇ ve g'a ve. G'a shaˍ nuˇ chehˇ ve, g'a nuˇ yaˇ ceˇ. G'a ve nuˇ chehˇ ve nuˇ e htaˇ la chehˇ ma. Taˇ te ve htaꞈ hk'e maˇ caˇ ve. G'a ve laˇ, a cehˇ yiˍ heˆ, Ariel. Hk'aˬ le g'a ve laˇ, a g'a teˇ maˇ lawˬ ve, a lawˬ teˇ suh. It's small. K'oˆ te le g'a laˇ, lo heh laˇ. Measure tape. I need measure tape. You guys have measure tape? It's gotta be 6 inch. Might be close. Yehˬ tcuh camera cawˬ ve. Yeah. Ve a nyi kawꞈ taˉ naˬ chehˇ chehˇ. At least this one, we're gonna take this one home. I think it's gonna be this. Just throw it back. Bigger. Hk'e le g'awˇ e shiˍ a lawˬ ve htaꞈ. Miˬ lawˇ lawˇ te jaw e ve chi hk'e oˇ ce mehˍ la lawˬ nyi. Lehˬ, te jaw e hk'e oˇ ce mehˍ la lawˬ nyi. Watch out. Geh ve beˬ na hoˆ. Chaw ha laˇ tuˬ yaˇ miˇ hpaˍ daꞈ g'a geh ve law ce law. Mehˆ kaꞈ g'a geh ve law miˇ chaw ha yaˇ miˇ ha te ve yaˇ. Cuˇ lo maˬ cuˇ lo chehˇ le. Nyi shiˉ awˬ hpu chehˇ ve chaw ha laˇ maˇ yiˇ le ce law. Cuˇ lo maˬ cuˇ lo chehˇ le hk'e. Lawˬ htaˇ maˬ cuˇ lo awˬ peu g'a haˉ teˇ paˇ maˬ hk'e. G'awˇ chaw mehˍ mvuhˇ hk'a teˇ ha ciˬ kuˉ tehꞈ tuˬ ce mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ, hk'aˬ hpawˇ pawˇ sheˍ hpawˇ te. Tawˇ pehˍ te tawˇ heˆ. A nyi, a nyi ve, tawˇ heˆ a naˆ. One, two, three, three. One, two, three. Ngaˬ haꞈ htawˇ pehˍ nyi ma nyi nyi. Nyi ma dawˇ teˇ hpaˍ dawˇ ngaˬ haꞈ dawˇ pehˍ yoˬ. A nyi, nawˉ te ve laˇ. Joseph te laˇ. Teˇ chi htawˇ ve ce. One, two, three. One more time, one more time. Yaˇ behˉ chi kuˉ tehꞈ pehˬ jaˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ ve mehˍ so far. Teˇ g'aˇ mehˍ so far. Toˇ viˉ lo, kaꞈ g'a, chi kuˉ tehꞈ hkawˇ nyi g'a leh. Chi kuˉ a geh sheˍ. Ngaˇ teˇ pawˆ a geh, chi kuˉ a geh law. A yiˍ geh chehˇ naˉ mehˍ ha na. Mvuhˇ jaˇ ve ha na. G'a ceˇ la. Yawˇ k'awꞈ g'a ceˇ mehˍ. Laˬ ceˇ cawˬ lo. Mvuhˇ miˬ htawˇ laˇ ceˇ laˬ cawˬ. Hk'aˬ neˇ le. Chi teˇ yehˬ mehˍ ha-oˬ. Yaꞈ shiˉ kehˬ ceˇ iˍ law. Naˉ tsuhˇ geh ve taˇ ve. Yaˇ mehˍ teꞈ caˇ mehˍ miˬ naˉ hk'e te mehˍ leh. Iˉ ve teˇ teꞈ hkuˇ teꞈ tuˉ ca tuˬ law. Laˇ shaˉ hk'aw g'awˇ kehˬ. Piˇ chaw liˇ htawˇ ve ve htaꞈ nawˬ neˇ ve. Kehˉ. Ngaˬ chi teˇ pawˆ YouTube ngawˬ jaˇ sheˍ. A lo neˇ ve subscribe te maˇ jaˇ lo lo yi ve te. Yaꞈ geh la hehꞈ. Ngaˇ biˬ leh ngaˇ biˬ mehˍ lo a pehˇ biˬ la. Iˉ saˍ hk'a pehꞈ nuˇ. Hk'aˬ nehˬ mawˬ meh ma te leh, hk'aˬ nehˬ awˬ piˇ nuˇ leh, awˬ chawˬ ve baˆ hkiˬ iˉ kiˬ laˬ sheˍ. Kanˉ kuˇ a, kanˉ hkawˇ a maˍ nawˉ hpehꞈ mehˍ nyi-oˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ciˬ kuˉ teh pehˍ ve yoˬ ngaˬ. G'awˬ gaˬ heˆ yeˬ ngaˬ. Yaꞈ shehˉ awˬ kanˉ kuˇ jaˇ la heˆ heˆ mehˍ g'awˬ gaˬ heˆ yeˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Shawˍ caˉ hk'aˬ laˬ. Geh piˇ heˆ laˬ. A htoꞈ ve lo ce. A nyi, a htoꞈ le ve. Chi ve naˇ hawˉ. Naˇ hawˉ ngaˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi yuˬ laˬ g'a cawˇ daꞈ. Yaꞈ nyi na lo nyi a. Teˇ ngaˇ dawˬ leh, chi sa ye lo tehꞈ. Teˇ ngaˇ dawˬ leh. Hk'e tcuh kaꞈ le g'a ve, hk'e tcuh kaꞈ le. Iˉ ve yaˇ pehˉ lehˬ shu shu le cawˇ yoˬ. Kaˇ shehˍ paw naˇ hk'aˇ-oˬ, shu ve awˬ nu maˇ te la-o naˇ ce law, shu ve taˇ ve daꞈ le. Ka piˇ k'awꞈ ke a na ve, a meh awˬ teˇ ke. Awˬ teˇ ke k'awꞈ ke heh laˇ. A nyi caˇ k'o ce meh ce law, ngaˬ te ngaˇ liˇ caˇ law meh ce. A shu tcuhˉ kuˬ law leh, nyi a shu tcuhˉ kuˬ le. Ngaˬ hui pui naˍ leh biˇ hawˉ leh hk'oˆ tuˬ ve hpaˇ. Nyi heˉ teˇ chaw leh maˇ ke laˇ. No, just chicken. Just small ones only. Te mehˆ g'a ve te caˇ ve lehˬ. A yoˬ naˉ lo te hk'aw la. I wonder if we could, I mean, I think someone took the purple crab too. This is purple crab. YouTube chi teˇ pawˆ ngawˬ jaˇ shu. Hk'oˆ te flash maˇ cawˬ la. Flash maˇ cawˬ la chi teˇ. A hk'aw lo le. Yaˇ laˬ law. Aˬ. A taˇ hpu lo le. Oh, you can use that for bait. Yeah, use that for bait. I'm at, you see that? Octopus is the same, no? Naˬ lo teˇ geh maˇ jaˇ law, heh chehˇ ve. Teˇ geh maˇ jaˇ law. Yaˇ ceh naˉ hiˉ piˍ aˬ. Heh te nawˬ maˇ yuˬ ha ve lo mehˍ, chi kuˉ te a leh. Paw paw a sheˉ paw taˍ nyi tuˬ te a tuˬ te daꞈ leh. G'awˇ mehˍ g'awˇ caˇ mehˍ yaˇ. Taˇ hkeh maˇ chehˇ la hk'e te. A lo g'a maˇ g'a maˇ heˆ k'oˆ te. Maybe just one. Only one. Chi hk'e te maˇ tiꞈ caˇ meh ce. Tiꞈ caˇ meh chi hk'e te. Maˇ te naˍ cawˬ law. Tiꞈ caˇ meh cawˬ chi ma. Nawˬ nawˬ a law. Tiꞈ caˇ meh chi hk'e te. Naˍ cawˬ law law naˍ. G'aw hk'aˇ htaˇ ne ngaˬ ve, choˬ geh caˇ meh. Neˇ chehˇ lo geh jaˇ. G'a maˇ jaˇ haw chi teˇ hpaˍ. Naˬ heˆ ngaw naˬ. Naˬ k'ai. Ngaˬ hu teˇ hpaˍ maˇ hteˇ hk'a pe la la ma. Ngaˬ nawˬ lo kaˇ kuˇ leh ce. A lo, iˉ ve vaˇ ciꞈ hk'awꞈ caꞈ caˇ meh jaˇ pa taw. Vaˇ ciꞈ hk'awꞈ caꞈ caˇ meh jaˇ ve. Iˉ law naˉ teˇ g'aˇ, naˉ teˇ g'aˇ le, maˇ tehˉ liˇ law jaˇ. Oh yeah, 6 inches, baby. 6 law e. Oˇ, a ceh iˉ jaˇ law jaˇ. A lo a ceh iˉ law le. 6 inches. Chaw miˇ tehˉ yaˇ laˬ. K'awꞈ tuˬ a. Yeah, 6. Chaw tehˉ laˬ chi law le. Iˉ ve ca caˇ mvuh mehˉ nawˬ meh jaˇ. Chaw te laˬ chi law mehˉ laˬ le. Chaw a chaw te leh, hpu leh ve maˇ heˆ law le. Chi hkeh leh k'oˆ mehˉ laˬ. Ngaˬ ve le g'aꞈ law hk'e te. Mvuhˇ ma baˆ geh. Ngaˬ meh, co lo teˇ g'aˇ yaꞈ shiˉ chi kuˇ taˇ la e. Ca g'awˇ a ce. Yawˇ g'awˇ a ce meh chi kuˇ. A lo, ngaˬ laˇ na, ngaˬ laˇ nyi law. Oˇ, teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ leh lawˬ ve ngaˬ dawˇ ha, taˇ move taˇ te vaˬ. Ha glove maˇ yuˬ tuˬ tehꞈ oˇ leh. Chi teˇ leh lawˬ ve ngaˬ dawˇ, oˇ teˇ ceh maˇ shiˍ. Chi teˇ iˉ law meh chi nyi. Chi teˇ ngaˬ cawˬ. Chi teˇ lawˬ a. Chi teˇ ca tehˉ ngaˬ shaˍ miˇ. Ngaˬ dawˇ teˇ leh lawˬ lo. Yeah, that one's good. 4 inch leh lawˬ teˇ leh. Yeah, this one's good. Chi teˇ leh maˇ lawˬ sheˍ a ngaˬ dawˇ. Yeah, yeah, not that one. This one's good, yeah. That's more like 4 and a half, 5. Let me see that. That's coming up now, the big ones. Yeah. Ca tehˉ ngaˬ ce. Te ve te tuˉ heh te te vaˇ. Hk'e maˇ. A ceh maˇ law le. A ceh maˇ law heˆ. G'aw yehˬ maˇ awˬ to g'a shawˍ, awˬ to g'a shawˍ law. Naˬ teˇ leh law heˆ. Naˬ teˇ leh law heˆ. Awˬ g'i nehˉ g'a dawˇ lo mehˍ. Awˬ g'i nehˉ awˬ piˍ nehˉ g'a nu a lo mehˍ la teˇ g'a. Yaˇ. Chi ve hk'e maˇ cawˬ law shu ve hk'e. Chi ve shiˉ shiˉ kaꞈ heˆ a. Shiˉ caˇ heˆ a chi ve. Chi ve shiˉ shiˉ kaꞈ te caˇ maˇ. Yaˇ ngaˬ dawˇ e chaw leh laˇ heˆ mehˍ. Na lo ca k'awꞈ te ngawˬ ve law. Na ve te ca awˬ hk'aˬ ve. Chi teˇ suhˍ taˍ laˬ lo. Chi teˇ suhˍ laˬ heˆ mehˍ. Chaw nu te laˬ heˆ mehˍ. Ngaˬ ce. Oh, more than four. Yeah, four and a half. Yeah, four and a half. Yeah. Te te le. Choˬ maˇ mehˍ, choˬ to laˇ shawˍ mehˍ. Four and a half, yellow. Aˬ, peuˬ g'a nu le. Teˇ keˍ leh kanˉ hk'a peuˬ nuˇ keˍ leh, caˬ hk'aiˇ teˇ hpaˍ chi piˍ dawˇ keˍ ve, oˇ ve maˍ naˇ hpaˇ keˍ ve, k'oˆ piˇ maˇ cawˬ. Naˇ chi geh chaw chu ceh chaw law leh. Awˬ g'i ceh g'a dawˇ ve a vawˇ neˇ-oˬ. Ice chest hk'aw na-oˬ. Naˉ ngaˬ ve ice chest nehˉ hk'aw. Hk'e hk'a piˇ. Hk'e hk'a piˇ le. Naˉ ve teˇ ca k'awꞈ ngawˬ mehˍ laˬ. Haˉ maˇ mvuhˇ ve paˉ mehˍ laˇ. Iˉ ngaˬ awˬ nehˬ pehˉ te, awˬ nehˬ pehˉ te te. Iˉ awˬ nehˬ pehˉ te. Ke iˉ hpawˆ. Ke piˇ laꞈ. Hk'a te. You guys get lucky, you guys get lobster too. Is that the season of lobster? Yeah, lobster, yeah. Lobster te ve gaˇ. Lobster heˆ gaˇ. Awˬ nu miˇ teˇ g'aˇ hiˍ tuˬ taw lo. Suh shiˍ maˇ leh k'a ve. Laˇ shiˉ yuˬ ve tuˬ lo teˇ pawˆ e. Laˇ k'awꞈ. Yaˇ laˬ. Hk'aˬ ma. Chi teˇ chi ve chi yoˬ. Naˉ. Chaw caˉ hk'e cawˬ tehꞈ chi tuˬ. Shawˍ gaˇ tawˉ ve a. Shawˍ gaˇ tawˉ tuˬ nehˉ te leh. Chi awˬ hk'e mehˆ tiꞈ caˇ mehˆ ma. Iˉ kehˬ te mehˆ la oˇ hkiˬ ma hpehꞈ lo hk'aw la e. Oˇ co chi ve chi ve chi ve tehꞈ tcuhˉ tcuhˉ. Ngaˬ hui iˉ shehˆ chaw nehˉ te caˇ kuˇ le le. Nehˉ ce toˇ ve a kaˇ kaˇ e. Nehˉ awˬ g'uiˬ hpawˇ hkaꞈ ca dawˇ yaˇ mehˍ. Ngaˬ tuˬ mvuhˇ hk'a cawˇ maˇ la ngawˬ lo. Hk'e le mehˍ. Hk'e le na ngawˬ ngawˬ chehˇ mehˍ na lo le. A nyi liˇ yawˇ tehˉ ngawˬ teˇ kiˬ laˬ yawˇ maˇ laˇ. Tehꞈ maˇ tehˉ tehˉ yawˇ kiˬ heˆ mawˇ sheˆ laˇ. G'aˇ hpu mawˇ hteˇ la ceˇ ceˇ pa. Deˇ leh, hteˇ leh awˬ ciˍ lo kuˬ la lo ceˇ. G'uˇ suhˍ caˇ ceh jaˇ daꞈ lo. Ngaˬ daꞈ maˇ ca na ve teˇ a ve. Ngaˬ mehˍ nyi a shu naˍ yaꞈ k'aw tuˬ e le ngaˬ. G'aw hk'aˬ ceˇ. G'aw hk'aˬ ca k'oˆ zuh ceˇ. Mvuhˇ htiˇ yaˇ yaˇ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ciˍ kuˉ tehꞈ hk'e ma. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ciˍ kuˉ tehꞈ chi hk'e ceˇ mehˍ nyi. Oˇ, maˇ kuˇ g'aꞈ, maˇ kuˇ g'aꞈ-oˬ. Maˇ kuˇ g'aꞈ mehˍ, maˇ kuˇ g'aꞈ mehˍ. Maˇ kuˇ g'aꞈ-oˬ. Maˇ kuˇ g'aꞈ-oˬ. Give me five, brother. Give me five. Maˇ kuˇ g'aꞈ-oˬ. Spider. Spider. Spider crab. That one you can eat too, spider crab. Yeah, you can keep that one too, spider crab. That's good too. They said it's good to eat. Yeah, spider crab. Oh, this is a keeper, keeper. Yeah, two keeper. Oh, three. I'm sure those two. That's three keeper. Yeah, that's probably like four. Four and a half. You don't want the raw crab though. There's no meat in there. No, but I don't eat it. Oh. Maˇ heˆ ceˇ maˇ ve. No meat in the raw crab. But that one though, the spider, yeah, spider. They say it's good. I don't know. We never ate it though. Filipino, I bet you got all. G'a g'a dawˇ lo leh. G'a g'a dawˇ lo k'o k'o leh. I think we're late season, that's why. That's why we didn't think about one time, man. Aˬ miˇ ve ngaˬ hehˉ geh jaˇ teˇ pawˆ ve hk'e taw hk'e taw geh law. Yuˬ ciˇ ngaˬ haˉ chi cha cha. Ngaˬ mehˍ suhˍ lawˬ ve suhˍ lawˬ mehˍ k'oˆ leh. Spider na, iˉ ve na ve teˇ hk'aw kiˬ ve. Spider crab teˇ g'aˇ. Na teˇ maˇ caˇ haw. Chi liˇ lawˬ a, chi liˇ lawˬ a, 4 inches lawˬ a. Maˇ ve ve hpaˇ caˇ yaw caˇ. Maˇ g'a hawˇ te chi taw, chi maˇ suhˍ hpaˇ ve. Hawˇ hpiˇ nu te suhˍ lawˬ te chehˇ ma tehꞈ. Yehˬ biˇ maˇ laˇ tawˇ toˇ mehˍ mehˍ. Lawˬ laˬ ngawˬ sheˍ taˇ k'oˆ sheˍ. Taˇ k'oˆ sheˍ law nawˬ yoˬ. Te laˬ ngawˬ sheˍ law. Teˇ hpaˍ te viˉ laˬ. Jehˇ maˇ g'a ca teˇ hpaˍ naˉ lo hk'aw ca suh viˉ laˬ law. Chi ceh a iˉ leh. Chi htaꞈ nuˇ ke ve g'a ca. Maˇ ca hpehˇ le va. Suhˍ lawˬ pa htaꞈ shehˍ leh shehˍ leh ve ngaˬ na. Chi teˇ ve spider crab na ngaˬ. Maˇ te maˇ te nuˇ kiˇ la mehˍ. Maˇ juˇ na jiˇ mehˍ shu bon law yaˇ. A ciˉ ngaˬ shaˉ te nawˬ maˬ kaˇ laˬ. Hkawˇ shaˍ meh. Shaˉ te laˬ, nawˬ kaˇ cawˇ shaˍ maˬ. Shaˉ te te chi teˇ geh ne. Ngaˬ lehˬ a shiˉ a, a nyi leh mvuhˇ tiꞈ chehˇ g'a tuˬ mehˍ law leh. Neˇ na ve ca chi hkanˍ ngaˬ ve nuˇ a law mehˍ. Cawˬ laˇ heˆ law nuˇ te meh. Ngaˬ lehˬ a shiˉ a, a nyi leh mvuhˇ tiꞈ chehˇ g'a tuˬ mehˍ law leh. Neˇ na ve ca chi hkanˍ ngaˬ ve nuˇ a law mehˍ. Awˬ yanˇ cawˬ heˆ yaˇ. Ca k'o ngawˬ ve laˬ. Chi k'o kaˇ loꞈ ve a chehˇ. Naˬ lo geh chehˇ la ceh laˬ. K'aoˍ maˇ, hpiˇ chi htawˇ viˇ hehꞈ. Jaˇ la le. A lo, chi teˇ ceh caˇ. Maˇ maw cawˬ kaꞈ hk'e ma ceh te hpaˇ. Caˇ la laˇ ve. Piˇ nyi hk'a pehˍ mehˍ. Piˇ nyi nehˉ hk'a pehˍ mehˍ ngawˬ choˬ. Piˇ nyi nehˉ hk'a pehˍ, piˇ nyi maˇ jaˇ. Awˬ htaˇ leh cawˬ yoˬ, hk'aw maˇ cawˬ ve. Piˇ nyi hk'a pehˍ. Piˇ nyi maˇ jaˇ mehˍ. Yawˇ ve awˬ moˍ nehˉ law. Awˬ moˍ law. Awˬ moˍ law. Awˬ moˍ law. Piˇ nyi nehˉ hk'a pehˍ mehˍ. Awˬ moˍ law. Awˬ moˍ nehˉ te law. A lo g'a yaˇ caˇ naˇ teˇ ceh. Awˬ moˍ law. Awˬ moˍ. Yaˇ law, awˬ moˍ nehˉ te law, awˬ moˍ law. Awˬ moˍ law. Why does it seem movie though? It's call it, call it, see. Oˇ hk'aw saˍ na leh te chehˇ na, saˍ na ve. See, it's the hair, it's the hair. Yeah, it's the hair. Yeah, he can move his own. Ye, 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 la. Laˬ mehˍ neˇ ve taˍ mehˍ. Kanˉ ve la la co. G'a piˇ mehˍ hk'a sheh. Teˇ hpaˍ nyi shehˍ leh. Maˇ maw sheˍ. Kawˇ baˆ kawˇ hk'a peˇ. Hk'e te hpawˇ kaꞈ leh g'aw k'o, Keeper, keeper. Keeper, look at. maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ nyi lehˬ geh chehˇ k'o, chi lehˬ 5 inches. Chi lehˬ 5 inches cawˬ. Tawˇ htaˇ mehˍ nehˬ hehˉ hk'aˬ dawˇ iˍ chehˇ mehˍ chi lehˬ. Keeper mehˍ chi lehˬ. Keeper mehˍ. Keepers two. Kanˉ maˇ k'oˆ ve cawˇ chehˇ la maˇ k'awꞈ leh. Maˇ k'oˆ ve pehˉ taˇ te vaˬ. Tomorrow htaˇ la law. Tomorrow. Two keepers. Yeah, two keepers. Taˇ chehˇ, paw naˇ hk'aˇ yehˬ lo k'oˆ ve, paw naˇ hk'aˇ te caˍ law ceˇ. Yaˇ la paw naˇ hk'aˇ. Five laˬ. Teˇ pawˆ g'a caˇ maˇ la law. Chi teˇ hpaˍ mehˍ. Chi kuˉ tehꞈ heˆ awˬ moˍ. K'oˆ k'oˆ, chi kuˉ tehꞈ awˬ moˍ. Na lo. G'a caˇ tuˬ yaˇ law, htaiˍ vawˇ lo daꞈ jaˇ ngaˬ heh ve. Mehˍ naˇ ve. Mehˍ naˇ. Naˉ ngawˬ. Hawˉ viˉ chehˇ ceˇ naˍ ve, hawˉ viˉ tuˬ la viˉ tuˬ. Naˉ ngawˬ. Kuˇ viˉ htaˇ meh htaꞈ-oˬ, htawˇ laˬ heh ngaˬ. Mehˍ naˇ, htawˇ laˬ heh law. Ceˬ kuˉ ve awˬ cheˇ te chehˇ ceˇ, ceˬ kuˉ awˬ cheˇ te chehˇ ceˇ naˍ. Mehˍ a htaꞈ kiˬ tuˬ ve, oˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tehꞈ hoꞈ leh k'awꞈ te ve heˆ. Mehˍ a htaꞈ leh a htaꞈ leh mehˍ, a htaꞈ leh kiˬ tuˬ mehˍ a le. Oˇ kehˬ oˇ le daꞈ a htaꞈ, a htaꞈ leh k'awꞈ g'uˇ yaꞈ na. Chi teˇ te piˇ piˇ cawˇ yaˇ. A htaꞈ leh, a htaꞈ leh. Chi kuˉ teh ngaˇ piˍ ce. Mawˇ hawˬ, nyi ma g'a sha daˇ heˆ. Mawˇ hawˬ nehˬ suhˉ suhˉ leh. Come on, come on, come on, come on. Big one. Shu yaˇ gaˬ ngawˬ heˆ. Picture tawˇ ve hehꞈ, mehˍ-oˬ. Picture tawˇ ve. Nuˇ kiˇ naˬ jaˇ mehˍ. Taˇ te mehˍ. Taˇ te, taˇ te, taˇ te. Hk'aw ha naˉ yuˬ nuˇ hkawehˇ naˬ te yoˬ. Shu yaˇ gaˬ ngawˬ heˆ neˇ-oˬ. Picture tawˇ ve. Nice one. Big one. Lawˬ jaˇ. Chi na caˇ mehˍ te. Ngaˬ mehˍ htawˇ chehˇ a mehˍ. Shu chaw mawˇ deˇ heˆ leh kuiˇ. Shu chaw mawˇ deˇ laˬ heˆ. I have no idea. Hide it, hide it. Time for soup. I never catch it. That's good. I catch never. There's some people, they just, whatever it is they got going on, they know what to do. And, like, you'll be fishing all day long, and then some people just pull one up after another, after another, after. Oh, what is he A na na shu shiˉ ve. A laˇ-oˬ. A htoꞈ ke ha ni. Iˉ ve tehꞈ chi kuˬ caˇ e. A yeˬ maˇ caˇ shiˍ law piˇ yaw chi kuˬ caˇ. Maˇ caˇ shiˍ law shawˍ piˇ yaw. Yaˇ, yaˇ, caˇ, caˇ. A htoꞈ htoꞈ naˍ cawˇ law ceˇ. Chi kuˬ caˇ. Nawˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ. Yaˇ k'awꞈ jiˬ tehꞈ naˍ teˇ g'aˇ yaˇ. A htoꞈ htoꞈ naˍ chi kuˬ caˇ law a ma hkiˉ te aˉ peˍ te. A htoꞈ naˍ maˇ shiˍ awˬ meh a hk'a pehˇ law meh haˉ. Maˇ jaˇ yaꞈ teꞈ htawˇ la law sheˍ awˬ chi. La. Oˇ chaw meh ngaˬ yaꞈ pehˍ. Yaꞈ pehˍ, ciˍ kuˬ caˇ, ciˍ kuˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, ciˍ kuˬ caˇ leh suhˍ te caˇ chehˇ yaˇ mehˍ. Meh naˇ hk'aˇ yaˇ le. Geh ve, geh ve, nyi a tuˬ k'oˆ geh ve cawˬ na. Teˇ htawˇ tawˇ tuˬ yaˇ hehꞈ. A ciˉ a market kaꞈ leh, teˇ ce nyiˇ ce shehˉ ce awˇ ce ve kaꞈ, potato nehˬ a market. Ngaˬ heh caˇ ve mehˍ teˇ pawˆ chi lo restaurant lo nyiˇ kaꞈ shehˉ kaꞈ caˇ pehˇ chi lo yehˬ lo caˇ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'aˇ nawˬ leh te yehˬ lo caˇ shehˉ ceˇ mehˍ. To be continued te ceˇ ciˍ kuˬ caˇ laˬ heˆ maˇ caˇ maˇ te caˇ hkanˍ leh. Okay. Hk'aˆ kaˇ pehˇ jaˇ shiˍ ngaˬ hui ve miˬguiˬ mvuhˇ naw pa nawˬ ve bon chi miˬ shaˍ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ suhˍ ma a shaꞈ g'a te leh, G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ shawˍ g'a leh nawˬ g'a chiˇ mvuh laˬ leh, uˉ hkui hpawˇ lo yehˇ ka teˇ maˇ g'a shiˍ le nawˬ bon chi miˬ shaˍ. Yehˇ ka teˇ maˇ g'a shiˍ awˬ chaw g'a te daꞈ leh nawˬ uˉ la ciˇ g'a te daꞈ shiˍ le nawˬ bon maˇ k'awꞈ chi miˬ shaˍ a G'uiˬsha. Leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo e caˇ tuˬ lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yehˇ ka chi awˬ hk'oˆ lo leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ na sheˍ. Kehˬ la teˇ ceh yuˇ leh kehˬ kehˬ maˬ caˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ bon chi miˬ shaˍ. Caˇ tuˬ ceh nawˬ tsuhˇ tsuhˇ kehˬ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te g'a leh haꞈ yuˬ leh g'a caˇ sheˍ ve a daꞈ sheˍ k'o suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˍ g'a leh G'uiˬsha sha te suhˍ hk'aw lo G'uiˬsha na lo teˇ hpaˍ ca g'a sheˍ awˬ hk'oˆ lo leh nawˬ tcuh laꞈ sheˍ kaꞈ haꞈ te g'a tuˬ ve a nawˬ daꞈ kehˬ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve a suhˍ leh sheˍ. Leh yaˇ nyi g'a caˇ hk'a suhˍ yehˇ ka chi awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te g'a hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma biˇ sheˍ awˬ bon sheˍ leh awˬ g'aˇ shaˍ a cuˇ yiˍ maˇ yuˬ ha leh dawˇ sha sheˍ. Teˇ yehˬ ve hk'oˆ lo shehˉ chi bon hkawˇ chi bon teˇ g'aˇ k'o k'o na k'awꞈ te g'a sheˍ. Caˇ tuˬ te g'a caˇ leh pehˬ a shaꞈ te leh k'ai te laˇ ve nawˬ k'oˆ miˬ ke vaˇ ke hk'oˆ lo le a, yeˬ sheˍ lawˇ sheˍ leh tu shiˍ htaꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ paw leh, ha leh dawˇ sha sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ shiˍ k'awꞈ g'a leh hk'aˬ hk'e leh nawˬ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh htaˇ hk'a gaˬ le a, nawˬ uˉ peunˍ leh ha sha leh gaˬ sheˍ leh lawˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a hk'aˬ hk'oˆ lo hk'a shuˍ leh k'awꞈ te hpehꞈ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh hk'aw leh mvuhˇ naw ma la k'awꞈ chehˇ leh lawˬ leh ca sheˍ. My style, not American style, my style. Shuˍ lo cehˇ mehˍ awˬ hk'aˇ nawˬ.